Бүгінгі Кускайга национальная библиотека жоңы Сергея Босхо юридическая көменің одылыр. Ол күдік Илдархан администрациятын сударсыны бұра бұпростарға департаменттан, Илтімен сударсыны мұньяқтан нотариустар, адвокаттар, палаталарын онна датын бедемсілі представителері ұйтыларғы құрыйдатылыр. Бұ тәрәне национальная библиотека бұра апқа салаты онна юристар ассоциациялыра иіләнітар. 2009 сылтан сағалан сылғы төтті алтата тәрелілер. Манна Илтімен сударсыны мұньяғын бәрседәтілін сол бұятчы Ольга Балапкина кытынды. Кені білет әбінен нелене ордық сир коммунальны өңі нолог ба пұростарын интерергер.